cholikha. Cholikha, cholikha. Nini oroni hospital o Kokborok sai mano doctor rohoma hai, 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 Ompi hospital bo Kokborok sai mano doctor mar noi. Mar noi, mar noi. Hai khe choba cholikho. Cholinai, cholinai. Choba cholinai. Cholinai, cholinai. Kokborok kaham khe sai manai doctor Ompi hospital o mar noi. Mar noi, mar noi. Choba cholinai. Cholinai, cholinai. Choba cholinai. Cholinai, cholinai. Kokborok sai mano je Ompi hospital o mar noi. Mar noi, mar noi. Choba cholinai. Cholinai, cholinai. Choba cholinai. Cholinai, cholinai. Choba cholikho. Mar noi. Mar noi, mar noi. Choba cholinai. Cholinai, cholinai. Choba cholinai. Cholinai, cholinai. Cholinai, cholinai. Kokborok kaham khe sai mano je Ompi hospital doctor kaham khe ma rohornai. Hai khe choba cholikho. Hai khe choba cholinai. Choba cholikha. Cholikha, cholikha. Nini oroni hospital o Kokborok sai mano doctor rohoma hai, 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 Ompi hospital bo Kokborok sai mano doctor mar noi. Mar noi, mar noi. Hai khe choba cholikho. Cholinai, cholinai. Choba cholinai. Cholinai, cholinai. Ompi hospital o Kokborok kaham khe sai mano doctor mar noi. Mar noi, mar noi. Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Choba dwk noi. Cholinai, cholinai. Hai khe choba cholinai. Cholikha, cholikha. Ompi hospital o kaham khe Kokborok sai mano doctor mar noi. Mar noi, mar noi. Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Cholinai, cholinai. Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Kokborok kaham khe sai mano doctor Ompi hospital o mar noi. Mar noi, mar noi. Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Choba choli. Doctor kaham Kokborok sai mano je doctor mar noi. Mar noi, mar noi. Hai khe choba cholikho. Cholikho, cholikho. Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Hai khe choba cholikho. Cholikho. Direct gari phai. Chini lukurok bwrwi chwrai jotono chwng doctor kaham nango hinwi bwkha nangwi tongnairok tini oro jaga jotono kuthum laijak, lama kasu laijak, boni bagwi jotono tini kuthumwi oro lama kasunairokno se puila swkang belai khe. Kok khe hai si chwng bo chwng sai mano doctor omo kaisa jibon roi bo mano tei jibon nai bo mano, jibon thwitwi twi porjonto no bachi roi bo mano, aswk daitto nawi mano chini lakma porjonto no doctor rok hwnkha khe. To o doctor rok kok buchiya bai, suiba rwngya bai, handwriting buchiya bai, sara world o borok kwbangma thwi thango. Chini India o 98,000 borok hati lekha siniya bai, bithi podre por haya rojakma bai borok thwi obo chwng sai mano. Omo hai khlaiwi no chwng, omo no chwng sai mano, handwriting haya bai, bithi haya roma bai, kwbangma no chini borok kaham kha thwiwi thango. Omo haino chwng oro jaga o haino Ompi o bo chwng nukha, Kokborok sani phaiwi tini bokhok sana samani no ang sa rwngya khlaiwi ang khakla samani phano bithi tlang thangjak khana, bokhorok samani hi sa rwngyawi ang khima bithi pha tlang thangjak khana, tar mani bagwi kok bujnai yani bagwi. Boni bagwi chwng special tabuk chini demand khe hai si Nwng biyang no rwphai chwng samaya. Molsom, Debbarma, Kaipeng, Jamatia nwng swbano rwphai samaya. Tobe Kokborok clear khe buchinai jar. Kuno tei basa bai sayawi, Kokborok bai ni bithi paiwi, twma khe ma chanai, bahai khe ma khainai, thungno sai thangmanai jar. Omo hai doctor chwng nangwi hinwi se chwng deputation rok laijak. Tei bo sanani muchungo omo si kwbangmani nok nuk khana oro jaga o baksa kwbangmani kok bo achai laikha, Tipra Motha se omono tini movement khai khana rok hinwi chong lai. Nainai de oro jaga kwbangma Tipra Motha ni borok ni sara bo kwbangmani tongo, twmani bagwi chini borok omono chaya, swkang chwng party no se torjago. Party borok je kunu kaisa khainai ba bo lama kasama jaga party je kunu khaijaknai borok ni bo kok sanai hai si. Hai phano chwng tabuk nango chini chwng doctor nango. Doctor nangma jaga sano Tipra Motha si khai phu, CPM si khai phu, BJP si khai phu hin khaklai tongkha hinkhe chini dopha hai kheno kwlwk sinai hai si. Boni bagwi ang jotono kwcharani muchungo doctor se nang tongo tini oro jaga chwng lai rw lai, lai rw koi tonglai chwng. Oro borok khoroksa lai thangna hinkhe borok khoroksani life no chwng jodi bo chwng koi kebo no kaso bo homani ya. Chwng kintu doctor haya phaila hinkhe le 98,000 borok si per year o India o thwi tong hinkhe ang or jaga o borok masa lai rwui bai ani borok masa ni bagwi se ang 90 lakh, 98,000 borok thwi tong hinkhe ang bono gurutto rw nang, ang doctor no gurutto rw nang. Boni bagwi chwng or jaga doro mano chwng lai rwui tongo, chwng rule maintain khai tongo. Je kunu borok chwngno koi phaina hinkhe chwng nai naiwi dorma hinkhe chwng lai rwui tongo. Omo hai khlaiwi tabuk chwng rule. Chwng oro tini lahar kasumani karon wngkha, o jaga chwng saimano, o jaga o chini Ompi o, Ompi wngkha kaisa ADC elaka, Tiprasa elaka. O jaga o chwng saimano, chini oro doctor kaham nango hwnwi. Doctor kaham nangmani bisingtwi bo haino Kokborok saimanai doctor hwnwi nango hwnwi chwng saimano. Aboni bisingtwi chini oro naidi chwng kisu, kisu mas age or jaga doctor kaisa phaimani, chini Tiprasa doctor hwnwi phaimani, bono deputation rwi horlaikha. Karon, omoni karon wngkha chwng deputation rohordi ba ta rohordi, narwkdi, moni kunu reason ya. Karon khe mo haino chwng o jaga o doctor, Kokborok saimanai doctor nango. Karon tamni hindi chini Tiprasa rok chwng saimano kwbangma hachal hachal jaga rogo thangwi bhasani problem, language problem, omo hai khe chwng doctor phunugwi maya. Aboni bagwi chwng or jaga nango, Kokborok saimanai doctor chwng jesa phano nango hai se. Aboni bagwi chwng oro hachal hachal ni borok phaijak, chwng oro lama kasulaijak. Chwng maya sak, chwng o chini o problem ni solution wngya sak, chwng o lama no yak. Chwng kuno organization ya, o jaga o wngkha chwng kasulaimani wngkha chwng public, chwng public wngwi no, public demand ni twi no chwng kasulai. Doctor to o jaga o tongmani wngkha Doctor Rijon Debbarma hinwi. To thik ase, prosason bono uko phano rohorkha, deputation phano rohorkha. Deputation homani pore phano chini boni poriborte, Kokborok saimanai poriborte rina tongmani. Hinkhe omo jodi riya hinkhe chwng problem phaio. O jaga chwng thajing sai thangkha ang, o jaga bhasani problem, bhasani problem bagwi chwng doctor kaham khe phunugwi maya. Jotono to chwng English, Hindi rwngya bwle. Chwng joto Kokborok bai se sao. Hinkhe Kokborok sanai se kwrwi hinkhe chwng bai khe bo jaga thangnai ba chwng thwngjagwi mang se tong sio. Tei oino doctor no bo deputation horwi mano. Hordi. Abo sana muchungo. Bwswk jora twi tongnai prosason a jaga jodi chwngno phai jodi saya hinkhe boni poriborte jodi solution khai phaiya hinkhe chwng o lama no yakar. জিজ্ঞেস করে দেখেন, আজকে জয়েন করতে। Kokborok pure লাগবো। আর আপনি তো জানেন, ভাষা না বুঝলে আমি মাথা ব্যথা, যদি আমি মাথা ব্যথা হয়ে যাবে তখন আমি অন্য ওষুধ দেখলে আমি না, না, আমি বুঝছি তো, আপনার কথা বুঝছি তো। আমি আপনার কতটুকু কষ্ট লাগবে? আমি আপনার এটাও কইতাছি যে আপনার রিজনরে ছাইড়া দেওয়া হয়েছে। ব্যাপারটা হইছে আপনার বাঙালি ডাক্তারবাবু অলরেডি বিসি, এবং তো বিসি না। আপনি এটা বুঝতেছেন না গেলে আপনার কখনো ভাষাটা ডাক্তারবাবু একদমই আপনার। ঠিক আছে, আপনি নাই ডাক্তারবাবু। মানে আমি তো নতুন করে 2 মাস দিত না, 2 মাস। না, 1 মাস হোক, 1 সপ্তাহ হোক। আরে 2 মাসের দিচ্ছে না, 2 মাসের দিত না রে ভাই, আমি 2 মাসের অর্ডার দেওয়া হয়েছে। স্যার, স্যার, কত দিনের লাগে আছে? তোমার একটা মোট 1 মাস যাবে, 1 মাস, বেশি না, বেশি 1 মাস। আমি কথা বলছি, 1 মাস, তাহলে এখন যদি রোগী আয়া পড়ে, আরে, রোগী আয়া পড়লে তো তোমার ডাক্তার তো তিনজন আছে এখানে। তিনজন আছে, তারা ককবরক ভাষা জানে না তো। আমরা তো প্রবলেম কি তা জানি না। ককবরক ভাষা জানে না, ডক্টর নিতে লাগবে। আবার আয়া পড়লে তাহলে তো নিতেছে না। স্যার, 1 মাসে হইতো না। আরে, তোমার কি 1 মাস অপেক্ষা করতো না তো। এরকম না তো। প্রবলেম হলো ভাষা। আমরা 1 মাস না 2 মাস হয়ে গেছে, এটার পরিবর্তে আমরা ককবরক জানা ডক্টর আইলে 1 মাস আছে। এখন আছে তো, হসপিটাল না, এখন আছে তো। এরা আবার পাঠিয়ে দেবো। এরা না, আমি অন্য করে দরকার হলে যাচ্ছি। যা হোক, যা হোক। এটা আমি, তবে আমরা ডিমান্ড হইছে ককবরক স্পিকিং যারা পারে এখানে। হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। এই 1 মান্থের মধ্যে এটা কমপ্লিট হয়ে যাবে, ডেপুটেশন দিতে পারে যে আপনি। 1 মাস লাগতো না, আমি ধরছে 1 মাস। হ্যাঁ, হ্যাঁ। তবে আমরা ডিমান্ড হইছে 1 মাসের পর আবার হেরে যেমন লাগবে এখানে। হ্যাঁ, আরে ভাই, হ্যাঁ, হ্যাঁ। আর তারপরে ওই অখন যেটা কথা দিবা আপনি, অখনে এটা অর্ডার কপি দিয়া দেবো। হ্যাঁ, হ্যাঁ। আর ডক্টরটা তুমি থেকে আবার অখনে দেওয়ার পরে এটা কইতেছো তো, আরে আমি তো তোমার অর্ডার যাই আছে, এটা তো দিয়া দিলে তখনই যাবে। রিজন যাইতো না। আপনারা তো এটা যদি বিশ্বাস না করেন, এখন আপনারা যদি এইভাবে কন যে রাস্তায় এত মানুষ কিভাবে সাফার করবে? না, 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 জানি। রিজন তখনই যাইব যখন উপযুক্ত আইবে। এর আগে যাইতো না তো। হ্যাঁ, তো সারছে। তোমার রিজন তো হয়ে গেছে, যত আইব তখনই যাইব। হ্যাঁ, হ্যাঁ। ঠিক আছে? আরে আমি তো যেতেছি অন্য কারণে, আমি তোমার ডাক্তার আনতে যেতেছি না। আরে রিজন যাইতো না তো। ডাক্তার আইতো। বুঝতেছো না কি? হ্যাঁ, হ্যাঁ। আমি যেতেছি হসপিটালের অন্য কাজে। তোমার রিজন তখনই যাইবো যখন তৈদুর থেকে ডাক্তার আইবো। রিজন আজকে যাইবো তখনই যখন তৈদুর থেকে বুঝিনি কথা তোমার। তৈদুর থেকে ডাক্তার আইলে আইলেই যাইবো। আদারওয়াইজ এর আগে যাইতো না তো তোমার। তো সারছে তো। সারছে তাহলে। তুই যদি কখন আসি আইবো তো। আরে বাবারে, তোমার রিজন আজকে আয়োক, বিকালে আয়োক, রাত্রে আয়োক, তখনই যাইবো যখন তৈদুর থেকে ডাক্তার আইবো। মানে রিজন এখান থেকে কখনো জয়েন করছে না ওটা। না, না, না। আমি আইতাছি, থাক, হসপিটালে আমি আইতাছি। আইতে সময় কথা বলছি। আজকের যে রাস্তা অবরোধ, এটা কিসের জন্য? আর সিচুয়েশনটা কি এখন? তাদের দাবি ছিল যে একজন পাহাড়ি ডাক্তারবাবু এখান থেকে ডেপুটেশন দেওয়া হলো, ওই ডাক্তারবাবুর পরিবর্তে যেন আরেকজন পাহাড়ি ডাক্তারবাবু দেওয়া হয়। তো আপাতত আমি আরেকজন পাহাড়ি, মানে যারা ট্রাইবাল ভাষা বলতে পারে, একজন ডাক্তারবাবুকে ডেপুটেশন দিচ্ছি এখানে। তো তারা এই মূলে রাস্তা অবরোধ এখন বন্ধ করবে, এই কথা দিল আর কি।